alanglitum kachiningri nangji abang ta kali. Alangli komatlo pune rat aso. Alangli komatlo pune ilitum Karbi Karbang aso kachopathe chot aso. Sitame alangliphan ke pini kachiningri si chiningrilo, kechengsi chiningrilo. Kardom lo Arnam atengsi. Eviction nangpachunoi. Eviction nangpachunoi. La Karbi chelang chot, Karbi an chi-un chot, Karbi aphan cheber un chot kali, eviction pachunoi, nangklemnoi, Jilangso ason Karbi aphan thai chot kali. Kachiningri nangji abang kali. Lapen kachingthum nangji atum ta kali. Ilitum si kachopathe chot ke. Sitame methang hijan, khei hijan, Karbi hijan pusi alangliphan kechengsi kachongduklo. Kachiningrilo. Arnam ateng Karbi atum aphan aman pen alangli ari alongsi dolo keklem ne abanglo. Lapen anparta jongsi keklem ke pini la-an angdeng jongsi pathethet pen jongsi alangli ta klemklelang, lapen klemkle bomlang pulotangte Karbi Anglong kesoluk kesodak lapen isi atomon si kedabi ke, halake badu abang pura khang le. Pini nelitum along pini bom nangchesong bom nang pachun nang kurang kachesong anta. Karle pipin nelitum. Nelitum. Lang jang pen. Chuna ke. Pachiningri asai. Keklem kle-ong. Nelitum pachiningri nangklem pipe ong ajoine si. Nelitum kachardom pen pusitame. Lasi nelitum. Chardom. Nangli sitame thekse la kengai program long ha. Nangli kecharing pon thekse lo ningkan isi. Rat aphan panang husong, rat aphan pinani ta. Rat aphan tovar kelang di, ningkan kecil pinani ningkan isi na ke lo. Lasi alangli pen, kali pon dari posin itu, alangliphan pini kartu. Kardom lo, kardom lo, kaya program long ha. Nangliphan kardom lo. Nangli ningkan isi plenglo, lasi kami. Ilitum rat nangkenang, nangpachun pide sebenlo. Mate Karbi akenang pachun pide sebenlo. Lasi nangliphan ta, turun lo. Ada utara nangphan turun lo. Turun lo. Hello. Ningkan isi plenglo, ningkan isi chobai let. Ningkan isi chobai let, ningkan isi panang hu let, non nangklem thukti, methang angbong si chenek thu. Non nangklem thukti, Karbi ahem si paru thu. Non nangklem thukti, Karbi atum si amek pi thu thunang. Non nangklem thukti, Karbi ahem si abuguri arong tor. Ai jadi pen, oke hai. Penapin dongpi, nangliphan choro patjirlo, lam pini kachesong ajai me along. Thihek pen lam kethan ponji aphan, abang sani pi pon apot. Ili kepading delo, ili photrong kang than ponpo. Si don marli atum PGR, VGR alongle along 10,000 sose armu, chiri 11,000 alongle cheraidet. Lapen ko-an akesung ma lapen jasemet pet abang ke haladak kopi alangroi akung kedo atum si jasemet kechinipo. Pini haladak arat atum kedo ok chekomrom, ajo apor kachehelat ok chekomrom. Pini longle phelang arnivang kangbo, komatne alongle 10,000 ahidi cheraipidet, komatne alongle inglong alongle 400 cheraipidet, lapuson ke lakha masi un-e. Lasi akeso abang ke ingdangbom, ingdangbomlo, cancer asonsi aphi-ong nangthe-onglo. Laso akeso abang ke pini penap jongsi chepeme thekthe pulotangte mo arnisi kenang chedek khangjangpo. Lasi kedamtang 2024 aningkan Thangthang achiklo 20 arni, CEM akehai Tuliram Ronghang Karbi Anglong arat aphan chechaklo, eviction abang ke mate katharle asai angdeng ke klemvekpo pu lamchak chipidet pen pining an ningkan isi plenglim, Seta pini arni anta eviction keklemji angthek amatsi ave. Keklem damthu abangke kopine a-poster alanglitum pin dam oi oi ma haladak sakdam klok klok lo amat bang adap vung pin pin det. Seta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum chihumri damde. Komatsi kevung pin lo, komatsi katerek pin lo pu labangke aning si pichite. Humri damde. Aning kithi abangke la ilitum eviction klem nangji pu kachesong totphrong atum aphan, komatne aphan kedong kesak, komatne aphan aphu kedong, komatne aphan achethok ketum, komatne aphan kachithur, komatne aphan case pichok. Lahelo keklem abangke. Lasi pini moheta pulo pini abangke Karbi asar lamthe pachekeng leplo alanglitum. Eso ke rap chi-ur, bang aso sikar hidun pu pini labangke klardaklo. Pini Karbi Anglong arlo keduk kelak arat aphan ke rap urkoksi ha angtan pen nangkebe nangkeche konamana aphansi pini dak karhilok pini Karbi Anglong Autonomous Council atum. Halaso alam abang ilitum ning arlo chibi nangji. Pini Karbi Anglong arat aphan ili karju kangtung abangke ningkan isi rat aphan chobai der aphi tame kopi apotsi pini song atum, pini elong amei le dunta CEM aphan poho karvak, elong ta kachoro elong ta poho karvak. Kopi athe nangchobai der apot itum ning arongpik lapu tong chepaklang kangtung ma. Neli kipuji pu abangke Karbi Anglong arat atum CEM aphan poho tarvak nang. Poho kali, mir alek ta pa-i nang. Mir alek ta kali, akumlin ta kim nang. Ru nang, archo nang, ardom nang. Seta rat akemang pachuntha. Rat akemang pachuntha. Non pini rat akemang pachunche pin, rat aphan kachongthuilok ningkan isi plenglim ta ilitum kachoro, poho karvak ingtontelang pulotangte, rat aphan kachobai apot nelitum nangchorolo pu ateng manja. Pini dak labangso amei along, pini CEM arjan dak tarkok pen, pini ove kimi atum penang an atum kopi athelo kardom nangkok ke. Athe abangke lahelo. Rat aphan kachongthui apot, ilitum abangke ningthi ningduk pensi CEM amephi me kailo. Laso amephi kekai aphuthak, Karbi Anglong Autonomous Council atum rat aphan lamklar kipiji kali, lamvoi kachipiji kali si keklemthu abangke, pini kachesong arat aphansi amephi kekaithu. Karbi Anglong Autonomous Council atum. Karbi Anglong aphurkimo arlo avepinlang donmarli atum. Rat jongjong aphan pini amephi me kaidut. Sorkar along kangni atumsi rat jongjong amephi me kaidut puke phurkimo along arjulongle pinlang, theklongle pinlang. Non helo kechengsi lo. Lapu-an akangduk, lapu-an akaphere, lapu-an akathirik lo ma alanglitum. Si anta puthulang, pherangke atheng non nangtherthulang. Pini PGR VGR aphuthak kachesong atum jongsi batai isi mephi nangkai pulotangte nelitum batai kep mephi nangkaiji pusi pu. Lasi pini labangso achatai pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan pulo. Pini dak kachesong achatai along CEM akehai Tuliram Ronghang arjan along pini dak ove kimi atum ardomlo. Pini batai isi ardomlo pulotangte alanglitum council kachari atum batai kep pini dak kachesong arat aphan ardom tha. Than kep, batai kep ardom tha. Pini batai isi ardomlo pulotangte council kachari atum batai kep rat akemang papleng tha to. Papleng tha. Non abangke mephi kekai alongsi nangkachingbai dunji. Setame akeme keklem along abangke nangchingbai dunde. Pini kachesong arat atum ke dak Horilal Bosti along. Horilal Bosti along edon amia atum Teron hem alongle cherai pidet. Halabangso alongle along ilitum kachesong atum dampaksi hadak nijok somdam koklo alongle puthot kachelong thuji aphan. Nelitum batai isi klem-etlo. Edon ahem nijok somdam-etlo. Ante Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum halaso PGR, VGR arlo don kep akeche kebe hem nijok somdam tha. Batai kep, than kep nanglitum klem tha. Seta pini Karbi Anglong Autonomous Council achari atum ke akeme keklem along ke nangchingbai nelitum te. Nanglitum akeme isi klemlo te nelitum batai kep klemji, phan kep klemji pu abang nangchingbaidunde. Pini nangchingbaidun abang ke kachesong arat atum mephi kekai alongsi nangchingbaidun. Lahelo ma ante kachari atum a-ot lahelo ma. Si don marli atum, neli lam kethan piding atum te. Neli throksi plenglo. Neli kejutsi kipu kangtung ke lahelo. Ilitum akachesong abang neli hak kecheng pen Thangthang achiklo pensi neli laso alam ningjelo, sokpun ame kachinghip ason kalidet nangji. Ining dingle nangji. Pini chesong amat pini chokdei pu alam ave. Neli along along ta ningje. Pini itum e-an van along an kehum laso a-an. Menmen le kelonglo kali. Arve nangklo nanglang, ahidi bai nanglang, mui pi nanglang. Asok achili var nanglang, asok achili varsi e nanglang. Laso asok nangthe nangding nanglang. Asok nangphi nanglang, asok ingtang nanglang, nangmen nanglang, rot nanglang. Rotsi sida nanglang, pakreng nanglang, pareng nanglang, tok nanglang, ingrap nanglang, tun nanglang, la-ansi evam along nangne. Menmen le cholonglo kali. Ining ding nang, lasi pini kachesong abang ke ilitum. Ining ding nang, pini dak nangnelo. Nangpachun pipe pulotangte ilitum ingni bom nanglang, chesong bom nanglang. Halaso ning ding abang ke don nangji. Pini Sarthe Phangcho alongle chundet. Pini ahem asor ta nangdunlo. Laso alongle kachelongle loksi ningkan 41. Ningkan 41 ke halaso Paramananda Bhakar atumsi cherai detlo. Halaso aputhak kachesong song atum kaprek kaprek asong atum cherap chetok kadokavelo. Asek kechibi arnivang kaningje, kaningje, kaningje. Alam lam eta ningje bomlang. Ta pini arni chundetlo. Lasi ning theneng ilitum, ining kethe do nangji, chunvekji. Muthe itum kachesong abang ingtontedet nangji. Lasi, laso PGR, VGR aputhak ta itum kachesong abang ingtontedet nangji, chesong bomnang, chunvekji pu abang itum ning the do nangji. Lahelo, kardom.